Моаршал да шуга, мехкахой! Массаза мо укх хана литературни гӀалгӀай ченг хьоаду шун. Вайна массанена ховш да, 2017-гӀча шера вай ГӀалгӀайчен Республика 25 шу дузалга. Дукха ха я из е яц? Цу хаттара баш-башха хул жоп. Цхьачар оал, хоза лартӀа къонах отташ йола ха я из. Вокхар оал, цхьа лоадам боацаш ха я из, аьле. ТӀаккха цу къовсам доал из гӀулакх, хӀана аьлча, кхы Ӏаяха, массане сакхетам цхьатарра бац. Сага ший-ший хетамаш да цу сакхетамга хьежжа, сакхетам алха дешарах яккхаш боча хӀама я. Цхьабакъда цу юкъе кертердар да вай массане тешалах, гӀалгӀай къамо даьхача шерашка, даьхача бӀаьшеренашка сатийса вай мохк этталга, акк оалалга дийнача сага доацаш. Таханарча дийнахьа эггара чӀоагӀагӀа дега гӀозале йолаш фуд шун вахаре вай мехкахошка хаьттача, царех дукхагӀчар акк дар фуд хов сона. Цкъа дале, вай мохк хилар аргда цар. ШоллагӀа дале, вай мехка да хилар. КхоалагӀа дале, вай паччахьалкхе хилар. Из хаьда дош да. ДезалагӀча шерашка вай республика оттара цхьанне цкъа белгалъяьлча, тхо аьнна, ков-карт хулилга, духхьал акха хьатӀаена буц юаш, Ӏедда тхо оалар вай боккхагӀчар, зӀамагӀчар. ГӀалгӀайче хьакхоллача шерашка тӀеххьара Ӏодаьккха шоай барзкъа дӀадала кийча ма бар, шоай даьхен цох гӀулакх хулаш хилча. ЧӀоагӀа кхоттаденнадар адамаш шоай кхуврча гонахьа. Исторически боарам долча белгга лоаца ха я вай республика эттар. ХӀана аьлча, дуне хьакхеллай адамашца дунен дахе, эзаре, эзаре, эзаре миллионаше шераш да. ТӀаккха 25 шу яхилга Ӏаяха йоккха ха яц. Исторес цунах цхьа бӀарг цӀазан тохал йола ха мара лархӀац. Цудухьа мохк оттача даькъе, селхан мо из хилча мо ма хетий, цу заман чухь баьхачарна, мел даьр бӀаргашта кӀалха латташ да. Цхьаннахьа а дӀасадоацаш, ше мел дар гуш да. Царех хӀаране хьал мел яь школаш, дарбанчеш, культура фусамаш, дегӀа-моаршала фусамаш, иштта промышленни кхуврчаш. Даьла раьза хилва царна. Сай къам паргӀатдаккха аьнна, сийрдача уйлашца дикаш мел даьрашта. Меца хазар-тал иштта хьадаь хӀама дайна моттиг яц, цох дола тешал исторен оагӀашта, иштта адамий синошка даха дус. Къаьстта гӀалгӀай ноахалашкара ноахалашка кхоачийташ, валла гӀалгӀаш диц ца долийташ, иштта хиннадар. Цу дикача къонахчо из гӀулакх даьдар. Цу сов мо йолча кхалсаго е моттиг нийсъяьяр, массанена пайда болаш, массанена гӀулакх долаш, тоам болаш Ӏалашо яр цу наха яьр яхаш, шоай берашкара даьлча, цар берашка кхоачаш, иштта моттигаш дукха я. Из фольклоро белгалъяьккха моттиг я. ТӀаккха тхо литератураца оагӀув мел бар, цу гӀулакха хадданза зем беш хила деза. Аз юххьанца аьнна ма аьларий, 2017-гӀа шу вай къаман деза цӀай дахьаш доагӀаш шу да. Из хилара тарра, тха кагирхой союза, аз кулгал деш йола союза, иштта литературни ГӀалгӀайчен редакцес кхайкаяь яхьаш я, ГӀалгӀайчен 25 шу дизара хетаяь. ТӀаккха сона йоазонцара хӀама дика хов, сай мохк безаш ва со, цу шинна хӀаман хьисап долаш ва со аьнна хеташ мел волчо тхо долча шоай произведенеш хьаяхьалга да. Долче, сона бакъдар хӀана алац, укх вай вӀашагӀкхетаре а мехкахой ловргдар, цу зӀамигача бераш, ондаргаш, вешта кхийнача наха яздеш дола хӀама шоана духьал доал. Шо цу деша Кхелхой хилча а ловр сона шоана хьашт дале. ХӀана аьлча, дуккхача наха, цар дуккха зем хиларах, боккъал бакъдар оалалга да. ТӀаккха сона хьашт долаш да вай зӀамагӀа долча берашца дӀахьош бола болх. ТӀаккха дукхагӀча даькъе цунца лоӀам хилар фуд аьлча, цӀена бакъдар, хоза бакъдар, дег тӀара доагӀаш дола бакъдар дӀаса а доацаш хьаоал са зӀамигача наха. ТӀаккха духхьал е сона хӀанз хьалхашка латтача када чу уллар мара дезаш дац е гуш вац яхаш вола саг, из шоана боккъал бакъдар дезе, вайна дикадар хулдалар аьнна, тӀехьаваьнна вац, хӀана аьлча, шийна хулаш дола гӀулакх мара дагадалац цунна. Цудухьа эрсаша оалаш да-кх: бера багара доагӀа овлан тӀара дола бакъдар, аьле. Долче, хӀанз вай вӀашагӀкхетараш долаш, цу яхьашта шоаш хетадаь, вай даьхен 25 шу дизара хетадаь йоазонаш, сайга хьахьакхаьчараш аз дешаргда шоана. ХӀана аьлча тхо а ма дий цу даькъе цхьацца тхай моттиг дӀалаца езаш. Юххьанца сона ловргдар: «Ма чӀоагӀа гӀадвахар со ца деша», яха Магомедов Адама яздаь дола дувцар шоана тахан эша. Адам яхаш ва со, сохка дар из. Тхо бераш дешарах салоӀаш долаш. Са воккхагӀа волча вешийга дехар дир аз: «Тимур, боккъала Ӏайбе гонах дахийта вай?» Дукха ха яр цо со цига вугаргва яха. Бакъдар хӀана алац, ше массайттаза хиннав из цига ший ханнара болча кагирхошца. Ӏуйра ламаз даь тхоаш даьлча, цхьан хозача Ӏуйранна кердадаьккхар аз цунна из дош. «Тимур, тахан вугаргвий Ӏа со Ӏайбе гонах?» — хаьттар аз цунга, кхыча ший гӀулакхашта из хьатӀаверзалехь. Са вошас цу дешах ше цецвалар кеппира. «Тахане?» — хаьттар цо, даьха-даьха. «ХӀа, тахан, баскетбола ловза ваха мича веза хьа тахан», — аьлар аз, миско батт веза. Воша велавелар. «Мегаргда, Адам, дадайга хаьтта-хаьтта, гӀо де вай цига. Сона-м тоам хетац, дукха ма йий из мемориал оттаяь, хӀанзалца хьо цига айса ца вига. Нийса дац. Сабар делахь, цхьа кӀеззига. Со дукха ца говш хьавоагӀа хьона», — сога аларца лакхе хьалтӀавахар из. Со коа араваьлар. Маьлхача Ӏордаш сийгаш мо тувсалуш лаьтта легар. Цар бочадаьккхар дар деррига Ӏалам. Оалхазараш дар цу дешара яздолаш хаддан чӀирделла фега кхесташ. «Эй, хозий шоана, со тахан Ӏайбе гонах вода, шоана цига вӀалла фуд хац Ӏовдалаш», — аьлар аз царга. Уж сох кхетача яцар. Хетаргахьа Ӏам болчох дӀаластар уж цхьацца шоашта фослах. Дердайна латтачул цхьа пайда бола хӀама де аз аьнна, тхоай ковдал эттар со. Дера ма гӀадгӀоргья цу деша, нана. Саьнашкара хьаволавенна, лертӀа ков Ӏодашаш деш, ковдалла ваьлар со. ТӀаккха коа мел дагӀача зузанна, гаьнашта хий техар. Иштта со воаллача гӀолла нана араяьлар, тӀаювхаш ший ламаза коч йолаш. Ай, Дала дукха воаккхаве са кӀаьнк. Гой, мишта хьалтӀадаьккхад ков. Визза саг ва. Дала мукъалахь, визза саг ва дера, аьлар цо, басилган кӀоагилгаш оттача ший елаяларца, хозача елаяларца. Со-м тахан вай говр лувча дагахьа а ва, аьлар аз цу деша, со гӀадваха цӀий а. Нанас хьайисте ена, керта кулг хьакха хьаьстар со, тӀаккха массаза мо аьлар: «Даьс гали ур латтац, са кӀаьнк, хьавале, цкъа мартах кхетаргда вай. ТӀаккха са дукха вахарг воаш Дала диллар дергда вай». НаӀарга со кхаьчача, Тимур вайра сона цига латташ. Цо аьлар: «Адам, дада Ясин дийша, цо байнарашта маьл дӀакхайкабаллалца хьежаш лаьттав со. «Цхьа ала гӀерташ дар шо цунга?» — хаьттар тхога нанас. «ХӀаа, нана, Ӏобе гонат вига со яхаш, дукха ха я сога Адамас дехар ду. Даха мегадий тхо?» — хатта воаллар со цунга. Нанас фу да хьогӀ цу дешах яхаш, чӀоагӀа воагаш вар со. ХӀана хов, кхалнах шоай тайпара оамал йолаш ма бий? Цхьабакъда, со вага везаш дацар нанас тхога аьннар. Хоза дагадеха хӀама да, нагахь дада раьза хинна шоаш цига долхаш хуле, говр боралца цига чакхдовларгдац шун, аьлар цо тхона хьатӀайийрза. Хьал Ӏо а ваха, сихонца хьожалгдолаш моттиг яц из. Хьалхарча дийнахьа цу масса долча сийленашка хьажа-хьажа, царна массанена цу синошта Даьлагара гешт делга, дехалга, маьл кхайкабелга да эггара дикагӀдар. Из гӀулакх чакхдаьккхе, хьалхарча дийнахьа чудувл. Нана, ма хоза йоах Ӏа из, иштта имане дерзаде деза вай мел дола хӀамаш, вай республике мел дола хӀамаш. Боккъал бакъдар дийцача, тӀехьа тӀабоагӀачарна паргӀате яйла аьнна, гӀазот дийхка байна нах ма бий уж. Бизза къонахий, эздий, беркате нах шоаш хилара тарра да цар вайга дита масалаш. Бакълув хьо, аьлар тха дикача нанас. Иштта дог цӀена, паргӀата, сийрда долаш ах веза цу мо йолча моттигашка. ШоллагӀча дийнахьа аьлар цо дӀахо, Тимура дӀатӀайийрза: «Хьалхарча сийленга хьожаргда шо. ЦӀа хьалха цох мел дола исторен тешал Адама хьалха даккхалахь, тӀаккха цу сийленгага хьисап фуд дикагӀа кхетадергда кӀаьнк. Сийленга хӀара маьже суртанчо боккхача лоацам юкъе белле хьаяьй. Цунга хьежжа хила деза цунцара довзар. Хьайла, Тимур, вай духхьал цига дӀа а даха, бӀарг теха, чудоахка денадар», — аьлар аз сай аргӀагӀа. Тимур велавелар. «Тхо-м хӀанзалца иштта иха дац цига, нана. Ма хьаькъале да Ӏа тхога яхар», — аьлар белгга цу дешах тоам хиннача Тимурас. Нана а елаелар. «Шоана-м кхалнаха валлахӀи хӀама хац ма моттий», — аьлар цо. ТӀаккха елачара сацар дада бӀаргавайна. Оаха мел дийцар хеза хиннадар цунна. «Хьажал, со бӀаргагушшехь ше мог ца еш сацарий», — аьлар цо, нанайна доагӀаш. Нана тоам ца хеташ дӀайийрзар. Из ше ца зувш мо дадас тӀатехар: «Тхо а доагӀа шуца Ӏобе говна тӀа, шун даи нанеи. ЦӀа аз хьалха даккха деза шоана ше мел дола хӀама». Бакъдар хьаналлалца, хоза гойтамаш да вайна хӀанзарча мехкдас хьалдаьраш. БӀаргашта хьагуш дола дика хӀама кхератдаь йоазув санна чӀоагӀа да. ХӀанзалца цу хӀаман терко яь яц. Бакъдар хьаналлалца, дукха ха денз хьа вайна массанена масал долаш духьал латта дезаш ма дар уж. Юкъ-юкъе цхьацца болчар аларах, дувцарах мара вайна дукхагӀчарна ховш хӀама ма дацар царех. ХӀанз дӀахьажал, уж боккъал бакъ къонахий вай хиннабац оалалгдий цхьанне? Цхьанне оалалгдац. Дац, валлахӀи, аз мора. ХӀаране тӀаьр юкъе Ӏодуллаш мо нана Наьсарен сийле, хозале, хьамсаре беркат чӀоагӀдеш ма латт уж. Вай мехкдаьна адамий оамал кӀоарга йовзалга да из. ГӀалгӀайчен исторен кӀийлеха дӀа мел йодаш йола ха кхы а беркатегӀа йолга, из эшаргдолга цунна ховлга да из. Даьра ноахалашта къаьстта мах баь варгвоацаш совгӀат ма да из. Мах баь варгвоацаш сийле ма йий из. Оалаш да-кх, цкъа бӀаргадайнар хезачул иттаза дукхагӀа даха дус адамий синошка, аьле. Со а хила веза иштта эздий, уж майра турпалхой мо. Со а хила веза сай даьхенах иштта дог лазаш, уж мега къонахий мо. Цу мо долча масалаша лакхбу ноахалий сакхетам. Боарам боацаш дика масалаш да уж. Советий Ӏаьдал эттачахь, сона хьадагадоагӀа хинна хӀама дац из, аьлар тха дадас. Цудухьа Ӏа дӀахаьттача, Къарцха орцхал, Йолой берд, Дикий дивизех дар, Барханоев Уматкирех дола бакъдар ховш малаш бар? Дукха бацар. ХӀанз из ховргдоацар малув? Ше мел волчоа ховргда, бӀаргашта гуш латташ дола хӀама. ДӀа дайна дицденна, эшаш дацар из-м, цхьаболчарна хийттар, хьадийна дӀавахав из. Цкъа телевизора чу ше къамаьл деш вай мехкдас аьлар: «Дикий дивизе юкъе тӀом мел баьраш турпалхой ба», — аьнна. Турпалхой дегаш хиннад цар, аьлар цо. Ше ма вий из турпалхо, цудухьа денал хиннача наьха, вай къаман истори кхоллашца юкъе дакъа лаьцача наьха боагӀача тайпара мах бар денал да. Денал доацача сага ховргдац, мала малув. Е хой а, из белгалдаккха тӀара тӀера хургвац из. Денал ца хилча, отташ моттигаш яц уж. Нанас дика кхаьба-кхаьба новкъа даьлар тхо. Тхо массадаргаш тхоай эггара толашагӀа бола гӀирс бийха хоза кийчденна дар. Цу дийнахьа эггара хьалха кхаьчарех дар тхо. Нанаи, дадаи, Тимури, сои тхоайла дӀа са ца къасташ, массанахьа цхьаьра лелар. Дукха хӀама да цига хьажа. Из фу дар хац сона, нана чӀоагӀа елхаш хьежар цу сийленгашка. Бакъ хила дезаш да-кх из, кхалнаьха дог къахетаме да наха яхар. Дади хьалха ваьнна, маьл кхайкабе эттар. Тхо вай массанена байнарашта цо кхайкабеш болча маьла тӀехьа амин оалаш лаьттар. Белгга каш доацаш дукха ма бисабий царех. Тхо иштта латташ машенаш сувцаеш нах хьатӀаухар цига. Вайцигара бараш а, боацараш а Даьлера царна къахетам бехаш, маьл кхайкабеш бар. ПӀаьраска ди дар из. Хоза доладелар из тхона. Цигара даьлча, нана дӀа цӀа йига, тхо кхоъ рузбане вахар. Дала къоабалдолда массане дика нигат, хоза уйлаш, хоза гӀулакх. Амин. Даьхенах йола уйлаш. Ер дувцар тхога кхачийтар Оздоева Ц.Ш. я, укх тайпара укхо яздаь дукха да дувцараш. Цудухьа ер хьалхара дувцар шуга кхачийта гӀерт со, оаш лертӀа цунах мах бе болаш, хьамсара тхога хьежараш. Махачкала деша ягӀай со. ХӀанз каст-каста балха гӀулакха цига яха езаш моттиг нийслу са. Ӏилма тохкача даькъе. Хетаргахьа, дукха ха йисаяц сох Ӏилма кандидат хила. Ӏаламате ала ца дешар язъя са нана Салихьат. Дешар хиланза а, этта яггйоаца гота я хӀанзарча вахаре. Амма хьай вахара а уйла е еза Ӏа, оал цо сога, са яхача Ӏаьржача мосех кӀаьда кулг хьекхаш. Сенца нийслургья уж вахара миноташ? Цхьанна хӀаманца дер нийслургьяц, е нийслургья ма дац. Иштта цхьан дийнахьа цу хозача уйлаш хьесташ Махачкала хинна цӀайоагӀаш яр со. ТӀанкӀ кӀаьнна йиза яр автобус. Ура латта бисараш бар тхона юкъе. Уж водитело цхьаннахьара денача гударг гӀандашта дӀахьеса нийсбелар. Царех дукхагӀбараш студенташ бар. ЧӀоагӀа саг кӀердаме, дега тоам беш дар цар шоайла дувцараш. Студентий зама Ӏаламате хоза ма йий. ГӀазагӀа белам латтар къаьстта мехкарий багӀача гӀандашта. ХӀаьта кагирхой шоаш дувцар къовла гӀерташ, мо гонахьа багӀарчаргахьа дӀа-хьа хьежар, хӀама хезай хьога агӀан яхача кепах. Оаха царех доацачар дика кхетадора цар дувцар фуд. Фуд, фуд. Мехкараша кагирхой бувц, кагирхоша мехкарий бувц. Ала чоалхане хӀама дац, кхетадергдоацаш хӀама дац, дуне мел латтача хана дийцачул совнагӀа хӀама дац. Цхьалаьца юкъ яьлча, аьшк хадаш мо тата ийккха, наькъа юкъе сецар тхо. Тхо аьлча, тхо тӀадагӀаш йола автобус. Ий, ер фуд, аьнна, сона юхе ягӀачо цох техар. БӀалхан хӀама мичад ер-м, аьлар цо, ший боарамах доацаш даьха дола бӀаргцӀазмаш хадданза вӀашка детташ. «Приехали», — аьлар нийсса тхона дехьа вагӀача зӀамсаго. Из сиг гӀатта, водитель волча дӀатӀавахар, хетаргахьа, гӀулакх дикагӀчарех дацар. ЗӀамсаг цунца къамаьл дийца ваьлча, ший новкъостага хьакхайкар. «Муслим, ер хӀанзалехь дӀаводалга долаш вац, фу ду вай?» — хаьттар цо. Вож лаьллахь наӀаргахьа дӀавахар. «Тхоца доагӀачарна машен соцае, вешта вошал лаца кийча да-кх тхо», — аьлар цо, массанена доагӀаш. Вожаш зӀамсага баркал аьнна, Ӏадда Ӏийра. Тхона бӀаргашта бӀаргагуш, машен соцаяь, цӀенгахьа ластар кагирхой. Со чӀоагӀа сагота яр цӀакхача. СагӀа деш моттиг яр тха даь-веший коа. Цудухьа вайцига йоагӀаш хила еза-кх ер аьнна, тхоашта уллув сецача автобуса дӀатӀаеха лаьрхӀар аз. Автобуса водитель чӀоагӀа бакъахьарча оагӀорахьа саг хийтар сона. Амма из вайна белгга юстара уллача шахьаре водаш вар. Цу деша бехказа ваьлар из. Наькъа юстара латта йисар со цхьан лоацача юкъа. Бакъда дукха-м латтанзар. ФаьлкӀа хьисапе хӀама дар цу дийнахьа сона хиннар. «Фу ду Ӏа егӀ?» — аьнна, хьакхайкар кӀайча машенаца сона уллув сеца вола воккха саг. ТӀаккха цу тӀара Ӏоваьнна, сона хьатӀавера из. «Ди дика хилда шун», — аьлар аз цунга. ЦӀаях араяьннаяр со, автобус еха дисад-кх. «Эле», — аьлар цо, — «цу тӀехьашка бер улл хьайса, цун уллув Ӏоха». Хьалхашка со Ӏоха хьашт хилча, Ӏоховлга доацаш, гӀанда дукха хӀамаш чуйола кӀингаш латтар. Цо аьннача беса, бера когилгаш сайна Ӏокарадахка, Даьлагара наькъа моаршал дийха, Ӏохайра со. «Со сенна сацар хой хьона, йоӀ?» — хаьттар цо сога, машен дӀайолалушехь. «А, хац, воти», — аьлар аз. «Хьо йайза-йайза сацар», — йоах воккхача саго. «Со йовз хьона?» — хаьттад аз цунга. «Мишта йовзац сона хьо, тӀатуллаш шовлакх долаш, гӀалгӀай оамалах тӀабувхаш, гӀирс болаш латташ йола йоӀ?» «ХӀа, иштта яхай, воти», — аьлар аз, сайна мара ца ховлаш, елаенна. «ХӀаьта, яхар дукха чӀоагӀа». Фуд, малад, мичахьара, хьан я аьнна цо сога хаттар дича, цхьан юртара овла болаш хиннадар тхо шиъ. Из доацаш, тха мел бола боккхий нах бовзаш хиннавар воти. Цу тӀа гӀолла дега дика хетар долаш хӀамаш хезар сона цунгара. Беркат еш саг багар, иштта ма хулий вай фуннагӀа моллагӀа дувце. ДӀахо ГӀалгӀайче латтача хьалах лаьца дийцар цо тхо цӀакхаччалца. «Вай хӀанзара мехкда вий?» — аьлар цо согахьа юхавийрза. ХӀанз фу ала воалл хьога ер аьнна, са тохадалар са. Ӏаламате ала диналагӀа, эзделагӀа саг ва, даьра ва, белгга дика саг-м тӀатехар цо. Юххьанца ше тхона боккхийча наха вовзийташ, тхога моаршал хоатташ, цун цӀий кӀай валар дицлуш ва со. Цхьа иттех шу ма дий из хинна. ДагадоагӀий хьона, кхоачаш балха тӀа хьатӀавенав алалехь, цунна тӀаоттадаь Ӏазап? ДагадоагӀа, воти, аз чӀоагӀа Даьлагара вийхар из, аьлар аз, сайна цу дешах тоам болаш. Дала йоахайойла са йиӀиг, даьлар вотега, кӀоарга са доаккхаш. Даьла цӀи йоаккхаш вагӀаш цхьа юкъ яьккхар цо, тӀаккха аьлар: «Махачкала вах са цхьа дика хьаьша, Ӏаламате ала беркате дезал ба уж. Са доттагӀчун воӀ гӀишлоех долча балхех воккха хьаким ва. Из ца вовзаш укх замах дукха бий хьогӀ вайна нах. Даьра, цар вай ГӀалгӀайчен, вай мехкдаьна ду тешал боккха болх ма бу. ВӀалла могабаьца болаш. Дег тӀара дола хӀама цу циконте хоам лой? Даьра да дег тӀара хӀама. Ахьмад яхаш ва из. Шун мехкда визза аьла, ший дешаш да мехка къонах ва яхаш бар-кх уж. Царна гонахьа мел хиннараш. Ма дика да из, аьлар аз. Мишта дац из йиӀиг дика, вай къаман яхь лелаю саг ва из. ТӀаккха мехкда могаварца вай хӀаравар могавар хет сона цунах. Хьаькъал долчарна-м иштта да из, аьлар аз. Хьаькъал дӀа ца кхоачаш барий къа да-кх. Хьайл, кхалсаг йоллашехь мишта йоах, иккхар воккхача сага. Даьра йиӀиг, са виӀий воӀ балхара дӀа а ма ваьккхав хьона цо. ХӀаьта а, е вайна Дала денна бӀаргаш дика дар а, во дар а къоастаде. Духхьал хьай сина, хьай дега гонахьарчарна хинна бохама тӀагӀолла отта йиш яц къонахчун зем. Цо оалаш дола дош цунна хетар. КӀоарга тохка-тохкаш, го баьккха фуд-малад ховш, оалаш хила веза ваза къонах ший дош. Къонахчун зем сигала лелача аьрзечун мо ира хила беза, аьлар цо дӀахо. Дог ломадар мо чӀоагӀа. Иштта, валлахӀи, Ӏаз мора из хиларах, мий хьона са цунцара дег боча. Хоза яхар, хьай воӀ волаш мо, аьлар аз. Вай дикадар ийрча доаккхар бусалба вац эггара. Къаман моастагӀа ва, царех ма хилда вай. Дала лораволва воча хӀамах, аьнна, дӀахора а вай ГӀалгӀайченах, вай бочача мехках дар цун къамаьл. Амма аьларий хьай воӀ волаш мо, воӀах иштта оалалга дац хьона, цхьабакъда хьайна хьалха латтача сагах йола уйла массаза беркате цхьалха хила еза хьа. Пхьор а, марта а кийчча тхона истола тӀа хьатӀахьа вай цунга яхар нийса дац эггара. Хьо Ӏилма кӀоаргде гӀерташ ялаций, бедарг месел мара йоацаш. ТӀаккха къонахашта хӀаьта а шоай аргӀах оамал бе беза даьхен гӀулакха. Вай-м дарча Россе губернешка хьежача, тӀаьр юкъе Ӏочуйилла мара яцар. Цудухьа сел-сиха я шахьаренаш, юрташ тоаеш латташ. Вай, кхы дӀахо яха зама мий адамашта ваха, лела, дӀахора фу де боахк ераш яхаш уйлаш хул со, хьона фу хет цу дешах? Цу юкъа воккхача саго мел дувцача хӀаман сурташ духьал ухаш ягӀар со. Цхьа харц дош дацар цун багара даьннарех. Сийрда хьаькъал долаш вар къоано. Воти, вай хьалхара эшамаш дагадеха ягӀа со, аьлар аз. Массайттаза уйла я из айса алалехь. МоллагӀа бе-башха доацаш дола хӀама оалаш вацар из ше, тӀаккха цунцара къамаьл иштта отташ хила дезар. Дера, бакъдар хӀана алац, из чӀоагӀа дега вас йолаш ма дар хьона е эггара. Хеттар цо цу дешашца са уйлаш. ДӀа са нийсбаланза беха Ӏобаьхка нах, хадданза лаьтта хатараш. Мискача наьха са хоадаьдар цу дешаша. ЦӀен кодам бар гонахьа. ГӀана хьадухьал ма доагӀалда из. Ӏаламат дар, доккха Ӏаламат. Сона-м вӀалла хададий хьо е таьзет аьнна ма хетар хьона, валлахӀи, Ӏаз мора. Йоккхача европейски паччахьалкхенашка йоаца кхерамзле я таханарча дийнахьа ГӀалгӀай мехка. Цул дезагӀа фуд наха? Ламазенаш гулле адамаш кхераш хила лаьттай вай. Из боккха Ӏоткъам ба адамий синошта. ХӀанз маьрша да вай вахар. Цхьацца таронна халонаш яле а, эрсаша оалаш да-кх: «Москва не сразу строилась», аьле. Из мо ший-ший ара я хӀама. Ах новкъа тхо кхаьчача, юстара латтача тикашта, кафешта юхе машен соцаяр воккхача саго. ХӀаьта зӀамига йиӀиг хьакхета ца ловш наб еш уллар. Цхьа таккхалча, сабарерча боларах вар са новкъа. Ший цӀенача, хозача беркатерца уйлашта тара дар цун деррига хьисап. Сона эггара хоза хеттача тайпара къоано вар из. Бакъдар хӀана алац, хӀарача дено тешал деш ма латтий шедар, хана-замалах кхы Ӏаяха эргавалац саг. Ше малх воаллачахь йола белгало юс. Хаме ювц цо ший сакхетам ларгбарга хьежжа, е диканга, е вонга йоалуш. Ха дӀаяхай аьнна, зеркал тӀаоттац. Дала даькъала баьрий, совгӀат да зеркал. Цу моча къонахаша тоаба мохк, цун лард йохаяйтац, сердаккхийтац. Тхо даьхача юртара къонахий иштта бар сона дагабоагӀаш. Массадолча хӀаман бала бар царна. Харцахьа Ӏокхувсача нувхашта, бӀехдеча хинашта, Ӏамашта, ца доагӀача боарамах деча цӀеношца, никъ тувлабаь лелашца. ХӀанз мичад хьона цу тайпара хӀамаш? Из ше дола хӀама Ӏаьдалах тийша дитад. Ӏаьдало лораю уж моттигаш, цхьабакъда боккхийча наьха ер мо цу дешаца боча лаьц. ХӀана? Хац оалалга дац цу жоп. Хо, хӀана хац? БӀаргтӀера ца боаккхаш, кӀоарга ший даькъе лораеш кӀезига ба. Ай, наьха ба уж? Бац. ВаллахӀи, наьха, вай мехкахой ба, духхьал вай мехкахой. Яй, са воӀ, воша, веший, йиший хьо вале а, укхаза бехке ва хьо, воша. Ер кхы дӀахо вайцига тарлургдолаш дац, ала доагӀа зеркерча наха. Ай, тӀехьагӀа накъавоале мича хов ер яхаш, юхь узале ца гӀерташ. Вай массане юкъе долча хӀаман тӀа гӀолла шеввар бакъ хила веза вай, нийса хила веза. Бакъдар бакъ долче, харцдар харц долче, кӀайи Ӏаьржи къоасталуш болаш юстара багӀараш нийса бац. Хьай вӀаштӀехьа бола хьехам бе зӀамагӀа болчарна. Кхы Ӏа яха цхьан даькъе гота боахкаш ма хоацараш хӀаьта-вета. Шоана мичахьа дайнад духхьал цхьан паччахьо мара са ца дуаш этта мохк? Укх доккхача лаьттан букъ дам бац, е хила йиш яц са дукха дахаргиш, шоана массанена шоай вахарах боча тоам хиларгиш. Массаза паччахьах бехкаш доахаш да сад вай. Цхьаболчар Ӏуйра а, сара а, денна Ӏалашду хӀама да из. Цар-м болх хинна да эттай из моттиг. Дера, валлахӀи, дера, тамаш ма йий хьона. Цхьаннахьа долаш дий хьогӀ цу тайпара хӀама? Ай, мичара, кхыбараш вай мо багӀаре, хӀара цӀеннахьа леладеш ша а доахан, кхыдола адамашта беркат Ӏалашду хӀамаш хургдацар цар. ХӀара саго ший беша Ӏотохаш бола цел дӀаийлача даьхен кхаъ тоаделга да. Коартол дӀаелларха дукха бац. Хьажа йоагӀа буц цхьа наггахьчар мара ец, хьажкӀа тесса йитай, котамаш беш бехк ю йоах вай курача кхалнаха. Адамаш ер деррига лаьтта хӀалакдеш сатохаш ва Веза хинна вола Дала. Дера. Цхьа хало, цхьа кӀаьдвалар, кӀеззига Ӏемача хӀаман тӀара довлар ловш дац вай. КӀаьдача меттара ца воаллаш дошоча Ӏамта кхоачаш фаьлгача мара хилац. Долче, фаьлга тара хилийта вай вахар вай гӀерте, пхьеш тухьулга хьалъэза, валла ца соцаш болх бе беза, воша. Цу деша уйла еш со йолча гӀолла бӀайха гӀалмакхий чай е сискал е дахьаш вера воккха саг. Нахьа, аьлар цо, сога уж хьакховдадаь. Никъ безамегӀа ба хӀама кхоалаш хилча. СагӀа хилда хьа, воти. Со ма ярий хьона ер хьатӀаэца езар, аьлар аз, сайна хоалуш цӀен. Из фуд тӀаккха, хьо кхалсаг я дукха яхарг, паргӀата хилалахь, аьнна, новкъарча ламазе вахар воккха саг. Со хьегар цунах, ший ханнахьа делкъа ламаз делга цун хиларах. Аз хӀама кхоалача юкъа шозза сомадаьлар са караийла бер. Цхьабакъда аз шийна бат бихьа дихьа гӀалмакха чай ца дезаш, шозза а тхьайса дӀадахар из. Воти хьакхаьчар. Вай имане долча наьха мо ламаз дарах лампа мо сийрдаьннаяр цун юхь. Сай кхоачара гаргара саг волаш мо хетар сона цунах. Иштта кхеталу хургва-кх массанена беркатах виза вола саг. ТӀаккха, йиӀигаш, фу деш я шо? — хаьттар цо шортига. Са паргӀата Ӏеш да, Дала мукъалахь, аьлар аз. Далла хоастам ба долче. Наьсаренгахьа даха тохалургда-кх вай, аьлар воккхача сага, даьх-даь бисмал доаккхаш. Иштта юха новкъадаьлар тхо. Воти белгга дикача дагара хийтар сона. Рузкъан болх ях аз, аьлар цо, Ӏаламате адам цецдалла хӀама да. Фу хиннад цига, воти, хаьттар аз. СаьмӀашкара нохчо вар сона уллув Ӏоэтта ламаз деш латташ. Цунца къамаьл тоссаденна хиларах гайра со дукха. Бехк ма баккха аз. Ай, бехказбала хӀама дац из, тхо хоза Ӏийнад, аьлар аз. Дера, гӀалгӀа, йоах цо сога, ма хоза хет сона хьо бӀаргавайна. Тхо нохчашта дукха кӀал лаьтта нах да шо, къаьстта тӀом болаш. ЧӀоагӀа вошал лаьцар оаш тхоца. Дера, гӀалгӀайчера нах шоаш зӀамигача цӀеношка ӀокӀалбувлаш, шоай мега фусамаш хьа ма телар тхона. ТӀадувха барзкъа, даар йӀовхал, къаьстта дег йӀовхал ма эшанзар яхаш вар-кх. Цо яхачох дукха ха йоаццаш вай лоаме нийсбенна хиннаб уж. ХӀара тайпан ши-шоай юрт, шахьаре йолаш баьха нах ба гӀалгӀай, дахе хьажа вайца хозненашка аьнна виъ саг хиннав уж. Хьаьшан цӀагӀа баха эттача цигарча наха Алла-балла аьнна, тетта шоай фусаме чубигаб. Дика даар а, тоам бола шо а, синкъерам духьалбенаб акха. Иштта бахаш кӀирдаьннад. ТӀаккха шоайх цхьа къонах давлени айенна, ХӀаьта хьаяьча дарбанче вигар оаха, йоах. Ольга тӀарча дарбанче. Йоккхача шахьаренашка ераш мо башха моттигаш яр уж. Кора кӀалгӀолла сурсаш ӀодоагӀаш Ӏарамхий, го баьккха гӀалаши лоамаши хазъяь латтача юрта даьттаннег. ВаллахӀи, йолча хана сай ца хинна могашал Ӏалашхиннай сога из, Дала белгалбаьккха мохк ба ер аьнна, чӀоагӀа деггӀозале йолаш цӀавахар, аьлар цо, из шийца хиннар. Цхьа вӀашагӀкхетар дӀадодац тха из хьоаха ца деш яхаш ма вар. Хоза хӀамаш да-кх ераш, е хьахозараш, бӀаргагураш, аьлар са новкъахочо. Воти, Даьллахьа, дукха-м да вай мехка укх тӀехьарча шерашка дега тоам болаш дола хӀамаш, аьлар аз. Из ма дарий, юххьанца со ала гӀертар ва йиӀиг. Дикашка дӀа Ӏомаж латт вай. Дала мукъалахь. Дикашка ваьнна саг боча воал, даьра йиӀиг. Цхьа таьма де дагахьа доацаш, хоза кулг тохаш ма латт хьона вай мехка. Хоза тоабеш ма латт вай мохк. ДӀа-дӀа мел кхаьчача керда гӀишлош, цӀенош, дарбанчеш, школаш, библиотекаш, деггӀозал, унахцӀено лоаттайо моттигаш чот йоацаш болх ба. Даьла раьза хилва цу дешах. Кхы дукха дийцар, Воти, аз, Дала мукъалахь, из тӀехьа тӀайоагӀача хана дувцаргда аз шоана, йоах Оздоева Цеша. Аз шоана белгалдаьккхача беса цун дувцар дар ер. Мехкахой, тӀехьа тӀайоагӀача хана, Дала мукъалахь, вай зӀамагӀа болча йоазонхоша деш дола йоазонаш, иштта шоана массанена лоӀам хургдолаш дола хӀамаш дувцаргда вай. Беркате вӀашагӀкхетар хилда вай. Ӏадика хийла, бийса даькъала хийла.